Bakunzi ba CANAAN TV, numunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka dusenge. Mana y'imbabazi, Mana y'amahoro, nguhaye icubahiro n'ishimwe bikubereye kuri uyu munsi mwiza, umunsi mushasha turemeye kugira ngo tunezererwemo. Mwami Imana, asubira kugushima ko umugore wamugize ubudasanzwe, wamugize Mwami Imana, haleluya, w'agiciro mu maso y'umugabo wiwe, kugira ngo ashobore kumwirura mu bimugora, ashobore kumushigikira mu bimunaniza kubw'imbaraga wamuhaye. Ese ico mu uyu munsi umumama wese azonyumva kumva iri jambo akamenya icari nico yahamagariwe kugira ngo amahoro aganze mu ngo zabo. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose kibi cawe mu izina ry'umwami wanje Yesu senze nizeye kuvyumvise, amen amen. Rero turacabandanije kuganira ku mugore, haleluya, turacabandanije kuganira ku mugore. Twarabonye ko umugore ari umuntu adasanzwe, n'umuntu azana impinduka ahashitse, haleluya. Ibitari ku rutonde akabitondeka, ibitagira ubuzima bikagira ubuzima, ahatari umunezero ukaboneka. Kuri umugore n'umuntu azana impinduka hageze, haleluya. Rero ngutera n'intege nawe uri kuranyumva ukaba uri umuntu atazana impinduka, menya ngo wareshuwe, warananiwe muco wahamagariwe gukora, haleluya. Uyu munsi rero turaraba ku mugore amenya ico umugabo we bakeneye, kuko hari igihe abantu benshi bananirwa no kumenya igitera uwo babana gukora ibyo ariko arakora. Hariho abantu benshi usanga mu buzima bwabo barakomeretse. Rero umugore w'ubwenge aramenya kumenya mbega uyu muntu no mukorera iki kugira ngo nshobore gukombora vide yiwe, nshobore kuzuza ibyo abuze. Reka turabe dusome ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana mu Itanguriro igice cya 24, turahera ku murongo wa 64 dushikane ku murongo wa 67. Maze Rebeka yunamura amaso abonye Isaka ava ku ngamiya, abaza wa mukozi wa Aburahamu ati, uriya muntu aza mu gahinga agiye guhura natwe ninde? Uwo muntu aramwishura ati, ni databuja. Rebeka aca yikubita, aca yakira umwitwikiro wiwe, yitwikira mu maso. Uwo muntu yiganira Isaka ibyo yakoze byose. Isaka ajana Rebeka mu ihema risiganye na wiwe Sara, aramurongora aba umugore wiwe, aramukunda. Ivyo vyirura Isaka umubabaro wa nyina. Amen. Iyi nkuru murazi yuko Aburahamu yatumye umukozi we kujya gusabira umuhungu wiwe. Aragenda, hanyuma ngo yaranasenze isengesho, aravuga ati, ndagiye mu gihugu ntazi, mu ntara ntazi, ati kandi databuja yaransezeranije ko nteza kuzana umukobwa wo mu bwoko bw'iwabo. Ati rero Mana umfashe umukobwa tuzohurira kw'iriba, nkamusaba amazi akama kongera akavomera n'indogoba zanje, niwe nzomenya n'ingamiya zanje, uwo niwe nzoca amenya ko ari we azoba muka Isaka. Ngo akijaho, ngo ajaho na Rebeka araje kuvoma, amamusaba amazi aramuvomera, yongera aha n'indogoba. Acabona ko aronse confirmation by'ukuri kubu ari we mugeni aje gusaba. Aragenda iwabo, aravuga ikimugenza, hanyuma baramumuha. Mugabo ngo baca baramubwira ati, twebwe naho tumuguha niwe yemera ko mugenda mujanye uyu munsi canke azobanza akarindira. Hama Rebeka aca aremera ko bajana.
hanyuma ngo bashitse mu nzira n'aha twasomye babona Isaka aje kubategera ngo Rebeka arabaza turiya muntu ariko araza ninde wa mukozi aramubwira turya ni databuja ngo acaritwikira mu maso hama aza kunamira Isaka wa mukozi amwiganira amakuru yose ingene vyagenze nawe arumva vy'ukuri ko ari Imana yamuhaye umufasha ngo acaramutwara ngo mwihema risiga nyina waramurongora ikirenze ivyo ngo aramwirura haleluya aramwirura amwirura umubabaro w'ubupfuvyi umubabaro wo kubura mama haleluya wa mudamu we uri kuranyumva ukaba wewe ushitse mu rugo ntushobore kubona ico umugabo wawe abuze menya ko ari kibazo haleluya hari amakuru uyu munsi umuntu yumva ukumva umugore ariko arashwana n'umugabo ukumva ngo adakoze ibi nanje sinkora ibi bitagenze ukuna oya umugore mwiza umugore aroranye umugore ashingirwa intahe n'Imana amenya kumenya icyo umugabo wiwe akeneye icyo umugabo wiwe abuze kugira ngo agire iki yirura umutima wiwe haleluya nta gugwana nta gupingana oya wewe raba mbega kubera ariko arakora ivyo uraba ico bakibimutera ico udashoboye kumukorera ko birashika hakaba hari n'ikintu ubona akora nawe atasorisha ubona ufise nk'umugore yubaha Imana nk'umugore akeneye kubaka jya ku mavi ugisengere jya ku mavi ugisengere icyambere gutuma kubera ikwiye kugisengera kuko hari igihe umuntu agukorera n'ikintu gikomeretsa umutima wawe ukabona ko bigoye cyane kucihanganira icyo ukora ni giki ucugenda ugasenga Imana ukabwira Imana uti Imana wa muntu wampa hari binaniye kwihanganira binaniye kujera none ndasabye umushoze umpe inkomezi zo kumwihanganira no kumukunda no kumusengera haleluya haleluya hari abo wumva acaterana n'akagado canke nawe agakora ibibi bisa n'ivyiwe canke akanamurusha ariko umugore aroranye umugore mwiza yiga gufukama agasengera urugo rwiwe agasengera umugabo wiwe kugira ngo Imana ubwa mbere iguhe inkomezi wewe zo kubanza gutahura umwasi mugwana wariwe aguha inkomezi kandi zo kugira ngo ushobore no kwihanganira ico kigeragezo kuko igihe umuntu udashoboye kumwihanganira biragoye no ko umusengera ikigira gatatu kugira ngo uronke umutima wo kumukunda kuko biragoye gukunda umuntu akubabaza biragoye gukunda umuntu adagukorera ibyo wifuza ariko igihe wamaze kuzura urukundo rw'Imana muri wewe bituma nawe umubabarira bituma nawe umugirira imbabazi ukamenya ngo ibi ariko arakora si we ariko arabyikoresha bikoreshwa n'umugwanizi haleluya ukamenya gufukamira urugo wawe haleluya Rebeka aravuga ati umugabo arafise agahinda kubufuvyi kukubura umuvyeyi amubera umuvyeyi haleluya amubera umuvyeyi umugore akwiye kubera umuvyeyi umugabo wiwe akwiye kumubera umufasha akwiye kumubera umugenzi akwiye kumubera umukonseyera haleluya umuhanuzi haleluya Rebeka amenya ico umugabo akeneye waramwirura ngira nyene aho aramutekereza kurya turyoshe ntiyarakimufise Rebeka amenya kumugaburira amenya kumufata neza asubirana umunezero yahoranye agifise umuvyeyi haleluya rero umugore w'ubwenge amenya intege nke z'umugabo kandi izo ntege nke akamenya kuzihanganira akamenya kumufuka akamenya kubisengera kugira ngo ahabwe inkomezi n'Imana haleluya biragoye cyane usengera umuntu udakunda kandi Imana
ijambo ry'Imana riravuga ngo urukundo rw'Imana aho ruri rwihanganira byose. Haleluya. Ntigwihanganira kimwe, wihanganira byose. Byose bisigura ngo harimo bibi, harimo bibi uteza kwihanganira. Rero ivyo ntubishobora utamaze gukunda umuntu, utamaze kumva ko nawe wahawe inkomezi, utarahabwa inkomezi biragoye. Ariko nukuri ivyo ndabibabwira, Imana irashobora kuguha inkomezi zo kwihanganira ibigeragezo, kuko Imana yarabitubwiye ngo nzobaha imbaraga, nzobaha inkomezi, kandi uzikeneye yaza zisabe, Imana irazitanga. Birakeneye no kugira ubwenge, birakeneye no kugira ubwenge kugira ngo umenye ingene ushobora kujera izo ngorane. Biragusaba ubwenge, biragusaba ubwenge. Kandi n'Imana iravuga ngo abatagira ubwenge muze mu busabe ndabutanga. Rero urumva ko Rebeka aramenya icyo umugabo we wakeneye kugira ngo urugo rwabo rube mwiki, rube mu munezero. Tugire umutima rero nk'uwari muri Rebeka. Haleluya. Ukumenya icyo umuntu akeneye, vide afise muri we. Haleluya. Kugira ngo nawe ushobore kugira iki, kuzuza iyo vide. Kandi burya iyo umuntu umwujurije ikintu akeneye, nukuri urukundo ruraza, amahoro araza. Haleluya. Burya kenshi muze murabe, mugiye kwitegereza mukaraba n'igituma ingo zisambuka, ibintu bimera nabi. Umuntu ntamenya ingene agwana, ntamenya aho umwasi yaciye. Ariko igihe uhamenye, umenya nawe kuhabera amaso, ugasenga kugira ngo ico kintu Imana igikureho. Rero muntu w'Imana, udamu mwiza uri kuranyumviriza, mukobwa mwiza uri kuranyumviriza, Imana iguha ubwenge ukumenya igikwiriye n'ikibereye, kugira ngo ivyo ukora byose bibe vyiza. Urugo rwawe rwejo uzumenye ingene rujera, n'ubwo urimo nawe uyu munsi umenye ingene rutunganya neza, kugira ngo haba amahoro. Icabuze ukimuhe, kuko we Imana yamuguhaye ngo umubere umufasha amukwiriye. Imana rero ibampezagirire. Mukunzi mwiza nzi kunyumva, ndasenga nkwingingira abantu bose Mwami Imana bariko bazonyumva n'abazokumva iri jambo tuganire uyu munsi, ndasabye ngo hemuyera urisige kandi bahe nabo kumva no gutahura cyane icyo bakwiriye gukora kugira ngo ingo zabo zibamwe amahoro n'umunezero wawe. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.